Sekarang saya lanjutkan kembali menggali sejarah adat Luak Nan Tigo dari Kato Pusako. Bab kaampat, Luak Nan Tuo, yaitu Adek Basondi Aluih jo Patuik. Adat sudah ada semenjak dimulai merancangnya dari atas puncak Gunung Marapi. Dipertegas kembali di lingkuang Padang Panarian dengan menanam tiga buah batu sebagai lantak. Kemudian dikenal dengan sebutan Batu Balantak Tigo. Pembuatan adat diteruskan di Pasumayam Koto Batu Pariangan oleh Rajo Sri Maharajo Dirajo bersama dengan orang-orang rombongannya. Akan tetapi, sondi adat itu belum dibuat pada masa itu. Sondi artinya adalah alas atau pondasi. Pada zaman dahulu, sondi dipakai untuk alas tonggak rumah dari kayu. Gunanya agar tonggak rumah tidak masuk atau terbenam ke dalam tanah karena menahan beban beratnya rumah. Pertama-tama, kerangka dari rumah ditegakkan terlebih dahulu. Belum diberi lantai papan, belum diberi dinding, belum diberi atap, belum diberi janjang. Kemudian, satu-satu tonggak rumah itu diangkat bersama-sama dengan menggunakan kayu atau betung. Dan sebagian orang memasukkan sebuah batu yang agak besar di bawah tonggak rumah yang sedang diangkat itu. Batu sebagai alas tonggak rumah itu dinamakan sondi. Begitu juga dengan sondi adat. Kerangka adat sudah dibuat oleh Rajo Sri Maharajo Dirajo di Pasumayam Koto Batu, Pariangan. Kemudian, sondi adat, yaitu aluih jo patuik, dibuat oleh Sutan Paduko Basa Datuak Katumanggungan bersama Jatang Sutan Balun, Datuak Parapatiah Nan Sabatang, di Pasumayam Dusun Tuo. Agar berdirinya adat itu lebih kokoh untuk menahan beban isinya adat yang semakin banyak, dibuat oleh Sutan Paduko Basa Datuak Katumanggungan bersama Jatang Sutan Balun, Datuak Parapatiah Nan Sabatang, di Dusun Tuo, Luak Nan Tuo. Aluih artinya adalah mengikuti aturan-aturan yang sudah ada, yang tumbuh dari rasa yang ada pada dada. Patuik artinya adalah meletakkan sesuatu harus pada tempatnya. Aluih jo patuik mengikuti aturan-aturan yang sudah ada, yang tumbuh dari rasa di dada, diletakkan pada tempatnya. Kemudian, aluih jo patuik menjadi falsafah adat, yaitu adek basondi aluih jo patuik. Dalam pembuatan sondi adat itu, untuk menceritakannya kembali, dibuatlah kata-katanya yang sudah dipersingkat. Kata-kata ini adalah perjalanan sejarah adat, kemudian menjadi kato pusako adat. Dalam barundiang jo mupakaik, di balai-balai nan saruang, baatokkan langik, badindiangkan angin, balantaikan batu, di Batu Pato. Rajo Duo Selo sarato datuak nan lain, alah ditiduah jilontangkan, alah diputoh dalam bulatan, alah dicoliak suok kido, alah digeliang jo diangguak. Pikiran indak sakali tibo, pangono indak sakali datang, bakato indak sakali bono, baretong indak sakali batua. Bulek ayie dek pambuluah, bulek kato dek mupakaik. Alah dapek kato saiyo, alah mupakaik dalam rundiangan. Nan baiak diambiak ka dipakai, nan buruak dibuang jo hetongan. Itulah mengenai Adek basondi aluah jo patuik. Nanti akan saya lanjutkan kembali dengan syarat-syarat menjadi datuak. Terima kasih.